kya ki kya kyonü. Tsingrangba yu chünye changtanyaba tsü 50-50 Christian. Hütsü nengdang yukharü yo Book of Judges. Yukharü hiri yo kaküt chahnü. Varthra hiri chahnü nyichonung müküpnung. Partial obedience or half-filled Christian. Achangcho Abüdongba yocho nyiba. Mahkhang achangcho tu jingba Christian. Hiba ata yukharü yo vakha hila nü adrong ihsanü nyichonung lile. It's a reminder for us to think in terms of better us to learn and to study about it. Study thsaba. Atsiba kang kaküt hiri study thsanü ko chünye mütozah Tsingrangba yu changtanyere. Hiba Juda ko Simon rü hungnü Abüdongba-nü ipeng arorüh nyitsarü hiri tsü ipeng pü yode arühnü khürü tsü kokho, but they could not drive out the inhabitant of lowland. Achinglang lirü tsü iseyo kuri libanü, chariot of iron libanü mükohchirba. Hung anye. Asangba tsü Benjamin hungrünü Jebusite rü müipe Jerusalem lirü yukharü khüdu mükyeba khüdula. Mütozah amüjula Joseph rü hungnü Bethel hütsürünü kokho, but nyitsarü khüdu, just one man, hütsüba tsü müsüsohchirba, ko abinü wübo Hittite yo city yangdila Luz yangdi khüdu chicho, ko hütsüba tsü Luz means deceit, khraba or perversion. Hita khüdubinü kuringba hütsü city abinü külüpchoba. Amüngoba Manasseh didn't drive out the inhabitant of Beth Shean, Taanach and Dor. Hütsü city müjümünga arühnü müipe. Ko hütsü tunüo arühnü Canaanite rü tsü ihrü hi müpehjünung. Apa arüh jingji Manasseh rü te yachoba ihsanü ngure. Athoro tsü Zebulun. Zebulun rü tsü, they did not drive out Kitron and Nahalal. Kanan rü hiri müipehchirba. Asher, Asher nü, Asher hiri yuchonü Eko, Oko Sidon nü pü yor hiri müipehchirba. Apüm apar ipehba. Thüre Naphtali rünü, ta hirinü Beth Shammah ko Beth Anath hiri müipehchirba. Apar kopa. 11 Dan hirinü Amorite rü tsü müipehchirba. Müko ipe. Hütsüri tsü azung Heras ko Echonelino hütsüla lirü müipehchir. Abüdongba-nü Christian akang la half or partial obedient. Hiri tsü, sorry. Tumütsa, amünyi le tumütsa. Hile ipenung, mütsa tsü ipenung, ta tumütsa. Hütsü lile. Yukharü müngala. Hiba hi yukharü müngala sü Reuben. Arüh tsü santyo la künyang pümde yuva Israel rü tronung müsuro. Gilead rünü half Manasseh rünü Jordan yungkhi lang müzüroba yungkhi nü holang tsü künyang püm. Dan rünü hiba sheep kihtang la künyang püm, Asher rünü sea coast kibe kham pete künyang püm yashirba. Sangtamrü, United Sangtam athalangrü ta, achinglangrü ta, lichi, hilang lirü, arüh jangjang thsasohng. Lungkyam chare thsasohng arüh jangjang Kiphire district nü. Kiphire district nü ya arüh jangjang thsasohng. Sürü hey, Reuben rü, Gilead rü, Dan rü, Asher hiri rü. Ihsa hiba nyümong ko bekhyah. Sangtamrü alaa, Tsingrangba müiba Sangtamrü alaa müi hey. Ihsa area somehow Kiphire district la münga lile area. lümnung papa thsanung sü kohle. Lili papa thsanung sü kohle. Kohima lila ziyaba, Dimapur area ba, ihsa Lungkem Chari area ba, ta United Sangtam. Ala müitanü. Tunüo hiri Reuben rü Gilead rünü, arüh you're in the comfortable zone. Arühnü kyashang lide, likhüm pümji arüh jangjang thsasoh. Yusuf la Reverend M. T. Kwabi tsü nüpa arüh jangjang thsasoh. Reverend Thridong ajangjang thsasoh. Reverend Doctor Alam ajangjang thsasoh. Kohima la ajangjang thsasoh. Kiphire District ajangjang thsasoh. Hütsünü yucho te müthre ze thsanung. Yucho hung hütsüri Israelrü Abüdongba-nü arorüh tsü riri changsohng. Risiri yola trungpi kang there müke likhang ihsa yu yudsi tsü te khümkhüm müthsare. Arüh kyo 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 kang benung. Hütsüeko Abüdongba-nü yoko hiri tsü ipeng ta Israelrünü in their, hütsü in their from compromise to captivity. Wala liba tsü achangka la tsü ayurü kangre ko. Tu müsa Christian hiba shang chingbeko. Hiba nyümong Abüdongba-nü arüh te hiba yukharü kakat anyüla, "You shall make no covenant with the inhabitants of this land." Hiri nyitsarü te yuchem khüdu thsanü, salam thsanü, lümnung khüdu thsa ta thsanü, "You shall tear down the altar." Arüh yo pholo. Pholo tsü hilanü Abüdongba Jisu te connected thsaba. Connection, a point of contact. Hi lile he. Pholo hi. Hila Tsingrangba yu shunung. Akhümcho yusi yonung. Anü no ronung pholo hi. Iyo agendas mah. Ilümchung mah, pholo hi, the point of contact. Hilanü Tsingrangba te chotacho. Amünyi ko hiri, yucho hung thoro. Arüh tsü altar, arüh yo pholo tsü kanglungrü mübünü, arüh amünyi mütsing Satan mübüchoba lile. Hütsüba pholo tsü thsanyangjang, aba yocho, ta Israelrünü, ya ita pholo nü ita yopong re. Tu mütsanü yokpüchoba. But you have not obeyed my voice. Tsingrangba-nü, why have you done this? Tu khüta choba Abüdongba-nü arüh te yochoba lile. Hütsüeko ihsa kangla Joshua bekhyah hiba yukharü anyüh thünye, so the people serve the Lord. Joshua kang litashi arühnü Abüdongba dikehcho. Ko Joshua süba khanglang azirünü Abüdongba-nü khüta ata thsaye nguchicho atsü nguba khanglang arüh litashi tsang licho. Joshua kang number one. Joshua was number one a father, a good husband and a leader. Joshua kang hi learn thsachoba he ihnü. Joshua tsü au atsa. Anyüba a good husband and a leader asang. Ta khode ihsa tsü reversal thsaro. Kula tsü au mütsaba. Ani tur, sorry. Ku khiri te langnüba mütsaba. Ku bete tu thsaro thsarü lile he. Hütsüeko we must be a leader at home. Au sitsang. Joshua akang litashi Israelrünü, he Israelrü, yocho nyinüba yode Israelrünü nyicho. Joshua-nü au sitsacho, ku khiri nünung tsacho, ko atsüba khanglang yucho nücho. Reversal thsakhang mütsanung. Nagarü chung, ku bete le langnürü he, kula le langnürü müsitsarü achung lile. Hütsüba au tsü abi semi mütsanyire. Hütsüeko Joshua akang chani ihsanü nyichonung. From compromise to captivity. Hütsüeko hiba yukharü anyüh therla, when all the generation has been gathered to the Father, another generation arose who does not know the Lord. atau süpü khanglang shang khüdu surocho, asi shang kurocho, ko arühnü Tsingrangba mümüdhechehre. Hütsüeko Israelrünü unfaithful. Tsingrangba chah achangcho du lunglangchehcho tsü. 50-50 Christian thsacho tsü. They serve Baal. Baal tsü hiba hi tsingkhi nyipung kih hütsüri tsingkih roba khangla arüh lu thsanung dang arüh mübücho. Hütsüba khangla verse thera sangla Ashtoreth hiri hiba Tsingrang. Hiba hi tsü khingkurü yo lile Tsingrang hi mübücho. A female deity of Canaanite, ko a symbol of fertility. Azarü adrong, mono adrong kangsoh nengdang, hi Baal ko Ashtoreth Tsingrang mübücho. Hütsüeko verse thera mü, then the anger of the Lord was hot against Israel. Tsingrangba rihlong. Ih akang liba Tsingrang pehjüba nührünü ih pehjücho mah-o. The anger of the Lord was hot against Israel. Hütsüeko he sold them into the hands of their enemy. Hütsüeko arüh khyang arüh yo rorüh Tsingrangba-nü he. Arühnü hiba Baal Tsingrang, Ashtoreth Tsingrang mübücho, lung ko yachi, sing ko lungnü külüpba mübücho, Tsingrangba rihlong chürocho, hütsüeko hiri Israelrü tsü, abinü arüh rorüh khüla ayurü kangsohcho. Sangtamrü, Tsingrangba mümüdhekhang, Tsingrangba khu müsasohkhang, ihsa ayurü kangnung, ayurü kangnung. Tsingrangba-nü amükünyangcho. Verse thera thoro. Then the Lord raised up judges. Yukharü. Yukharü. Hiba yukharü yo kaküt tsü, this is about military and political deliverance. Hütsüeko arüh tsü yukharü hiba kaküt. Yukharü tsü hi fulilang, hi tsalang tsüpcho. Hi awai, hi atai tsüpba. Right, wrong, judge thsanung nengdang. Hiba shang atauti. Kukhi nünung hi shitai, müshitai tsüp. Au, shütüm. Limih la, ihsa atau. Nü tsurü, nü tu au. Nü sükhang apa. Limih la au nü tue. Hütsüeko kula au thsa he, atati. Alimih la nü tue. Tsuzarü münga linü ata, nü sükhang hoishe. Mürürü. Hütsüeko au kang, ata kang, tsuzarü nang. Right, wrong, tsüba yukharü. Hütsüeko Abüdongba-nü yukharü. Irinü müsucho. Hi shitai, hi tai, hi athroe, anyai, tsuba, mütsuba, tsüp hiba shang election ta tunang tunang, suppose, Christian adrong mü Christian kangba. Tunang, kuthsi la kang sa adrong mü Christian kangrü. Ihrü mii mümüdheba, hütsüla müshocho nyire he. Tunang tunang la, ihsa kang la Christian mükangrü adrong lile he. Kuthsi bete ko khuluba. Tunang la ko khuluba. Hütsü Christian müthsasohnyü. Atau, yuje chonung mükap. Yuje la tsuzarünü müsung. Hi shitai pü. Tsingrangba-nü yukharü adrongnü müsucho. And they, ta tsüba khanglang, yukharü, süba khanglang. Yukharü bekhyah la, arorüh sü kohcho. Ata aunü tsanü müsuba tsü tsuzarü mii arorüh kohre. Amütsa kohre, adrong he. Ata aunü tu Tsingrangba yulanü nü müsuba le pa. Müwajüba tsuzarü le pa. Toba tsuzarü le pa. Ihrü mii ya zading wasücho, yo pai khürle azikeh ayocho münyirü se lima. Ata uza süba sü tsüreko. Physical death also. Toba pa. Ata aunü müwajüba tsuzarü pa. Hütsüeko ako tashi anyanya. Azarü khütoi liro, shümtsurü likhang, school lang wünung te müipü minute khüdu müta adha minute. 30 second. Hiba nyümong itsu thre, itsu la te müwajüng. Amen. Hütsü nüsü tanyinü khehchehba wünungba nüsü. Ta hütsü mii sa tsü chung ihnü nüpü bekhyah mülir tsü. Ya, alimih la ihsa. Hütsü mii bekhyah mülir ihsa. Tsü hütsüba nü tsü atau müiba chenü mülinüba tsü yore. Yukharü litashi aroro kohchehba. Verse 19. Yukharü 2 19. When the judges was dead, they reverted and behaved more corruptedly. Yukharü khüdu sü kha ademi Israel tsü amütsau, amütsau, amütsau. Tunang atorü mülibanü he. Hi atsa amütsa münyichehsohbanü he. Amütsau tu kangshirba. Ko hiri tsü, and the children of Israel dwelt among the Canaanite khüdu, Hittite, Amorite, Perizzite, Hivite, Jebusite. Arüh icho thoro. Icho thoro, Saitan thoro, akhara thoro, hiri icho thoro te liriba he. Arüh kyo, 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 kangbenung. Sangtamrü khyang, Tsingrangba-nü, Kiphire district la, pocherde sü, luru thsasohcho. Sumi khürü lile, dikehrü yola sü khürü lile, yemkhyung lile, yucho müjü. Hiri yo amütsa mah, Kiphire district la lirünü. Cho! Atsa atsa nyichonung müküp nü. Lungyam chari, Aori atsa khepülong, Changri atsa khepülong, Asangba tsü Yimkhiungrü atsa khepülong, Sumirü khürü lapu hütsü atsa khepülong, Sangtam alir kangnung. Kohima Dimapur la, hila amütsa hito du lile ta atsa, müsheba tsü Sangtamrü khepülong, Sangtam alir kangnung. Atung te lile. Hütsüeko hiba shang hi tsü Book of Judges. Yukharü kakati tsü chung ihsa ataurung skinung sü lile. Leaders, langnürü, langnülarüti, atongzerü, hiba Book of Judges ala khinung. Hiba hi tsü tsüchitare. Ko Tsingrangba mümüdherü, Canaanite rü, Hittite rü, Amorite rü, Perizzite rü, Hivites rü, ko Jebusite rü, hiri yola linung atsa. Amünyi yola, chartaba yola, Dimapur city la, Sangtamrü, ata au, atsunung. Meshe müje khüdula, how the gold has become dim. Hon te ariri liba tsü, khütubinü, hütsüba tsü, athingnung, khütubinü, süm, nürüchirba. How change the fine gold. Ariri liba tsü khulupeshirba. Amünyinü ariri liba tsü khulupesore. Tsingrangba ihsanü yangchinung. Hiba Judges, scholar nüba tsü 411 years la. Kang tsi müjüba therekeh la Book of Judges. Yukharü chungnü müsicho. Hütsüba bekhyah la arüh Israelrü kang khüdu ayurü kangchoi nü hita khire. Israelrü Kushan Rishathaim. Hiba nyitsarü tsü kang keh yukharü asang la kang keh ayurü kangsohcho. Anyüba, Israel serve Moab, Moabrü kang therekeh Moabrü pohki lisohcho. Asangba Israel serve Canaanite. Hiba Canaanite rü kang müke ayurü kangsohcho. Yukharü müjela. Amüjola Israelrü serve Midian, Midianite rü hiba kang thenye Israelrü ayurü kangsohcho. Yukharü thorola. Amüngau Israel serve Ammon, hiba Ammonrü ko Filistirü kang therekeh 18 years. Yukharü there thoro there lanü hütsü thoro there hila ihsanü ngure. Kang therekeh. Athoro Israel served Philistia for 40 years. Ayocho münyi tu münyirüba. Hütsü kang jere Filistirü pohki lisohcho. Thoro pili kang tsi müjüba therekeh la six times they were enslaved. Ko hütsü kang tsipü 111 years. Kang tsipü therekeh ayurü kangsohchoba lile. Lesson amüla ihsa. Yukharü, hütsüeko apüm arüh bekhyah la. Yukharü there thene there thoro. Then those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. Israelrü bekhyah yukharü there thene la, akhi there thene thoro la, o hütsüba bekhyah la, langdarü mülicho he. Yangthsa thsarü mülichirba. Kula aunü yangthsa thsaba müsi khekhang. Ihsa tsuzarü ayurü kangnung. Yukharü akhi there kela. In those days there was no king. Israelrü lila yangthsa thsarü mülichirba. There toku khüdula. O hütsüde Israelrü lila langnürü ko yangthsarü mülichirba. Achangka. Yukharü akhi mükyüba khüdu arüh mükyüba münga. Last chapter, last verse. In those days, there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. Israelrü langnürü yangthsarü mülibanü palu thsanyecho thsacherüba. Yukharü yo kaküt hila achangka verse hütsülanü thümchoba lile. Sangtamrü, warti tarti, Paul C. Vitz nü Faith of the Fatherless. Au müliba yo, tsuzarü yo yudsi, Psychology of Atheism. Hitler tsü, au tsü LOS lila. Au hi tsü Hitler, au tsü müchapung. Wa atsurü khapna to khapna. Abi ziba khanglang million mükyüba ke 280 lakhs nyitsarü sosochoba lile. Joseph Stalin, Vissarion, au tsü cobbler, shu ti khaba he, and violent alcoholic, azi mütsaba, yungkha, atsurü Stalin ko arüh ku kikhan tsü te khapsherba. Stalin ziba khanglang million there mükyi nyitsarü sosochoba Russia la. Mao Zedong, political science ikhi desü ikhi khong, hiba nyitsarü au tsü ate mii nyitsarü mütsa, Chinarü. Ko who demand constant labor, atsurü te, he nguchi, nguchi, nguchi tucheba. Ko abinü nyitsarü 47 to 70 million Chinarü sosochoba lile. Achangka la khingkurü khüdu lile Madalyn Murray O'Hair, famous American atheist lile khingkurü hi atam, ko abi tsü America yo Atheist Society 1962 la khangtucho tsü ko 1963 la khingkurü hi atanü America yo Supreme Court la hiba hi tsü case file thsacho. America limih la Bible khinung mümülare ko public school la tangidana yaticho. Khingkurü hi ko hi tsü abükyü akang lide au tesü khatan nyümong khüdu la au knife amülanü au kesenung mükapcherba ata ko hi Madalyn Murray O'Hair. Abükyü tsü achangka lang tsü 1995 la nyitsarü khüdu David Roland Water nü abi nü tsiba khangnü süsokhong ko achangka la kang athola tu abükyü semi nguchoba lile. Ko atsiba tsü David Roland Water mii abükyü yo atheist organization la anguchirü nirba. Akang hi, auti, atati, ihsa tsuzarü, mütsing kang, mütsing za kangrü he. Atrünung, arinung, anyanya suroba Tsingrangba te chotang, Jisu te chotang, tsuzarü khyang bekhyah chang, anyümong ko anyüzehlang, ta ko tashi morning hour, ko evening, kukhi la fellowship khyang. Ihsa tsuzarü, te ihrünü pü ihrü mii müchim müchim. Tsuzarü khyang bekhyah müchakang mobile ihsa tsuzarü ya au kangnung. Social media nü arüh ya ata au kangnung. Hütsüeko Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüsohng. Achangka la. Hila Deuteronomy azikeh yu mükyüba keh, and the Lord will make you the head and not the tail. Nührünü Tsingrangba yocho nyikhang, Sangtamrü. Cheniba shang la Tsingrangba yocho nyikhang, atha kangsohnung, not the tail, amüying, tail. You will be above and not beneath. Akatu katunung. If you heed the commandments of the Lord your God. Sangtamrünü Tsingrangba yu chah chakenü likhang. Hiba yunü ihsa kukhi thimüsunung. Hütsüeko Tsingrangba yu müinü turti, tsuzarüti. Tsingrangba yu ihsanü thrinikhang ihsa tsü ayurü kangnung. Hütsüba shangla yukharü right wrong tsüba shangla. Ataunü yuje arahkheh tsüpnü yakha aseba de tashi mümüdhekhang ihsa kang khütanung tsuzarünü pü ihsa amüwa langla müta mümilang tsibenung. Hütsüeko yukharü yo kaküt tsü alaa khinü auti atati ihnü nüpü ihsa apüm bekhulang wünung mükü. Amen.